Nah, sané makta kecendak bebandang manéros. Jatuh semua. Dan itu kok mampu. Hei, né, né, ya. Hei, daun tuh. Oh, daun tuh. Anggén sesai, nggih. Nggih, nggih, nggih. Oh. Ritatkala puja Bali. Nggih. Wau. Nggih, nggih. Tedun. Oh, tedunan. Selempang. Selempang. Pang ten mapramadé sesai. Nggih. Nggih. Oh, kuaca selem. Nggih. Kuaca selem. Sesai, sesai. Ané sesai selem niki manggihan. Oh, tumas selem. Nggih. Oh, nggih, nggih. Tan putih. Nggih, nggih, nggih. Oh, oh, kan ampun petapa rumah selem ampun. Nggih, mangkin ampun. Mangkin sumbang baju putih. Ampun mecak mangkin. Ampun putih. Guna mangkin nganggén kuaca putih. Nggih, nggih. Ini malah jebos kalah tuh. Dasar punapi niki? Dasar. Boleh. Nah, nggih. Jangkep item. Item. Selempangné kéten item. Ini dasar napi? Item, boleh, boleh. Ritatkala puja wali tedun Ida wau. Nggih, nggih. Poleng sudah malu niki. Nggih. Nggih, pada patut. Dateng busana. Sing busana selempang gén sing. Selempang manten. Ané sedina-dina. Ané sedina-dina. Anggén. Ané anggén ngayah, baju selem. Iya, nggih. Nggih, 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 nggih. Pang ten dukén sareng. Nggih, nggih, nggih. Tapak Betara ya kéné. Ampun ya kéné. Nikang nikin manten. Nggih. Lamun Ratu Betara nak. Ida Ratu Ayu Sapu Jagat. Nggih, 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 nggih. Oké, entar. Nggih, nggih. Nira rampung, nggih, nggih. Nira sami nunas. Nggih, nggih. Mangkin nira sampun ngadeg. Nggih, nggih. Nggih, nggih, nak. Pasti pun niki kenapa? Nggih, nggih. Nggih, ampun, ampun, kemana? Nggih, sampun, sampun kemana? Nggih, nggih. Jangan niki minta namet. Nggih, nggih. Nggih, nak mau itu. Ini, jejak ada yang pida. Marem. Manda moho. Pun, pun keluar. Paros. Pun keluar, keluar. Cakor kerem. Pas kéné agak gitu, yang kéné tiang kok kani. Ah, kan yang manten simbolis manten. Apa? Pun, pun, pun. Giring, giring, giring. Sadar, pun. Aduh, ke dalam kenapa? Aduh, iya. Nah, titiang matur sané jagi ngamargiang pamitonan anak alit, durus sampun. Nggih, jero mangku tiang nunas mangda sayaga punika ngamargiang pamitonan punika. Ya, nggih, nggih, tiang penabi. Cuci tangannya kan niki, nggih. Iki benar niku. Matur sané ngamargiang pamitonan, durus sampun upakara pun.